Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун учуонайдара Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут бөһүөлэгэр Кыһыл сулус хаһаайыстыбаҕа ааспыт сылтан уопут быһыытынан бизон сиэмэтин ылан симментал боруода ынахха искусственнайдык буоһатан бизон аҥардаах ньирэйдэри ыам ыйыгар төрөппүттэрэ. Бүгүн учуонайдар миэстэтигэр тиийэн сүөһүлэрин туруктарын көрөн, үөрэтэн чинчийэр үлэни ыыталлар. Эти үүтү оҥорон таһаарар соруктаах Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын научнай-чинчийэр институт учуонайдара уонна Хорообут бөһүөлэгин Кыһыл Сулус хаһаайыстыба ааспыт сылга бизон сиэмэтин ылан симментал боруода ынахха искусственнайдык буоһатан бизон аҥардаах ньирэйдэри ыам ыйыгар төрөппүттэрэ. Онон быйылгы кыстыкка хаһаайыстыбаҕа эбии 15 бизон аҥардаах сүөһүлэр эбиллибиттэр. Учуонайдар бэлиэтииллэринэн, бизон тыыннаах ыйааһынын көрдөрүүтэ биир туоннаҕа диэри тиийэр эбит буоллаҕына, Ынах сүөһү ыйааһына 405 центнер буолар. Онон бу бизон аҥардаах ньирэйдэри аһатан, улаатыннаран, эт боруода сүөһүлэри ылар сорук турар. Биэс ыйдаах бизон аҥардаах ньирэйдэртэн үлэһиттэр анализ ылан чинчийдилэр, ыйааһыннаатылар. Онуоха ньирэйдэр ортотунан 100 киилэ ыйааһын үктээтилэр. Бизон оҕотугар ылыммат дуу, ылынар дуу, эбэтэр ылынар буоллаҕына хас бырыһыан эбиллэр эбитий? Маны таһынан сүөһү генетикатын уонна селекциятын лабораториятын учуонайдара хаһыс да сылларын Республикаҕа баар племенной хаһаайыстыбалары кытары сөбүлэҥ түһэрсэн, олохтоох хаһаайыстыбалар сүөһүлэрин үөрэтэн-чинчийэн, уопут оҥорон, тэҥнээн көрүү үлэтин ыыталлар. Ол курдук учуонайдар Хорообут хаһаайыстыбатыгар уоннуу австрийскай, галштин уонна саха боруода сүөһүлэри сементал боруода ынахха искусственнайдык буоһатан төрүөхтэри ылан кэтээн көрүү үлэтин ыыталлар. Саха сиригэр сөптөөх биһи условиятыгар сөп түбэһэр место сементалы таһаарарыбыт маннык буолуохтаах диэн количественные удойун, количественные и качественные показатели онтуруотун билигин туохтаан таһаарыахтаахпыт түмүк оҥороммут. Бу курдук тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар эти-үүтү элбэтиигэ институт үлэһиттэрэ бэйэлэрин төһүү кылааттарын киллэрсэн үлэлии-хамныы сылдьаллар. Зоя Герасимова, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Чурапчыга бу күннэргэ Ийэ күнүгэр анаммыт декада иитинэн элбэх оҕолоох ийэлэри, эбэлэри, бастыҥ общественник үлэһит ийэлэри үөрүүлээх быһыыга-майгыга чиэстээтилэр. Дьоро күн Ил Дархан Егор Борисов ийэтэ Прасковья Ильинична Борисова аатынан бириэмийэни элбэх оҕолоох ийэлэргэ бииргэ төрөөбүттэрин дьиэ кэргэнин аатыттан туттарда. Республикабыт баһылыга Егор Афанасьевич Борисов күн күбэй ийэтин Прасковья Ильинична сырдык аатын үйэтитэн, төрөөбүт улууһугар бастыҥ үлэлэринэн оҕолорун иитиигэ дьоһун холобурга сылдьар элбэх оҕолоох ийэлэргэ маннык бириэмийэни туттарыыта үтүө үгэскэ кубулуйда. Оччолорго түөрт сааһыгар аҕыс оҕотунуун огдообо хаалбыт ийэм санаатын күүһүнэн, чугас дьонун, ыкса ыалларын өйөбүллэринэн дьиэ кэргэнин түмэн биһигини атахпытыгар туруорбутугар махталым муҥура суох. Кини мөссүөнүгэр саха дьахтарын сырдык уобараһын көрөбүн, киниэхэ сүгүрүйэбин диэтэ. Этэргэ дылы дууһа иитэ, ону таһынан махтал өйдөбүллэрэ, итиэннэ үлэ-хамнас кэпсэтиилэрэ барыта түмүллэн бүгүн миэхэ үчүгэй өйдөбүлү хаалларбыт күнүм буолар диэн мин бэйэбэр бэлиэтэнэбин. Быйыл Прасковья Ильинична Борисова аатынан бириэмийэни Чурапчыттан аҕыс оҕолоох эдэр ийэ Яна Ивановна Сивцева уонна Төлөйтөн биэс уол оҕолоох элбэх сиэн тапталлаах эбэтэ Анна Дмитриевна Смирникова туттулар. Оҕоҕо аан бастатан туран бу аҕа оруола наһаа күүстээх диибит. Оҕо аҕа тылын истэ, убаастыы үөрэниэхтээх, оччоҕуна бу ийэ оннук суолга туруоруохтаах оҕолорун дии саныыбын мин. Мин алта оҕолоохпун, алта оҕолорум бары улаатан үлэһит буоллулар. Наһаа үөрдүбүт биһиги Ил Дархаммыт манна кэлэн Егор Афанасьевич ийэлэри эҕэрдэлээбитигэр ис сүрэхтэн үөрдүбүт, көттүбүт. Ийэ күнүгэр анаммыт дьоро киэһэ улуус уус-уран самодеятельноһын кыттыылаахтарын эҕэрдэ концерынан түмүктэннэ. Анна Захарова, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Күн-дьыл туругун кэтээн көрөөччүлэр этэллэринэн, бу күннэргэ соҕуруу диэкиттэн циклон кэлэн республика үрдүнэн былыттаах, хаардаах уонна күүстээх тыаллаах халлаан туруоҕа. Билигин халыҥ былыт Уус Маай улууһугар турар, ол сыыйа киин уонна илин эҥэр Дьокуускай диэки сыҕарыйан ити нэһилиэнньэлээх пууннарга хаардыаҕа. Орто температура күнүһүн 61 кыраадыс тымныы буоллаҕына, түүнүн температура 20 кыраадыска тиийэ намтыаҕа. Тыала сөкүүндэҕэ 51 метрэ, сорох ардыгар 13 метрэҕэ тиийэ түргэтээн, силлиэрэн ылыаҕа. Туһааннаах специалистар бэлиэтииллэринэн, салгын температурата нуормаҕа сөп түбэһэр, былырыыҥҥытын курдук соһуччу ириэриэ суоҕа. Түүҥҥү температуралар бу центральнай улуустарга среднемче хүрбэ градуска дылы тымныйыаҕа, күнүһүн буллаҕына 61 градус тымныы буолуоҕа. Саамай туох күүстээх тымныылар Өймөкөөҥҥө буолуохтара, хүрбэ үһүс чыһылаттан примерно кинилэргэ буоллаҕына 35 градуска дылы тымныйыахтаах. Билигин киһи аймахха олох долгунугар оҕустаран ускул-тэскил сылдьар дьон аҕыйаҕа суох. Кинилэргэ көмө буолар тирэх киин 11 сыллааҕыта тэриллибитэ. Туһааннаах салаа бүгүҥҥү үлэтин биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Олох очуругар түбэспит дьоҥҥо көмөлөһөр аналлаах бу тирэх киин 1993 сыллаахха аан бастаан тэриллэн турар. Онтон 10 ый анараа өттүгэр тэрилтэ саҥа дьиэҕэ көһөн киирбитэ. Онон билигин манна 85 киһи олорор. 85 киһи, 85 араас дьылҕа. Өтөр-наар умнуллан хаалбыт дьиэ-уот сылааһын, киһилии аһыыр-утуйар диэни бука кинилэр бу тирэх салааҕа киирэн билэн эрдэхтэрэ. Тэрилтэ лоп курдук 10 ый анараа өттүгэр уларытан оҥоһуллубут дьиэҕэ көһөн, билигин 100 куойкалаах. Уусаан ырыттаан ханна да олорор хайыырым Оскуоланы бүтэрэн иҥнэн баран үөрэнэбин иллибитин батайга куопар кини права туттарбата права алт 9 ый түмүгүнэн тирэх салааҕа 1236 киһи киирэн тахсыбыт. Үлэһиттэр соруктара биир, олох очуруттан тэптэрбит дьону төһө кыалларынан обществоҕа сыһыара, үлэҕэ киллэрэ сатааһын. Магадан облаһыгар 10 киһини ыыппыппыт туохха просека олоонугар уонна алта киһини Ленскэй оройуонугар эмиэ просека олоонугар. Эмиэ документарын барытын оҥорон баран. Туһааннаах салааҕа 10 хонуктан үс ыйга диэри олороллор, ол гынан баран сороҕор онтон да уһуохтарын сөп. Уулуссаҕа ускул-тэскил сылдьан олох дьолун мүлчү туппут дьоҥҥо докумуон диэн хантан кэлиэй, мэлигир. Ол иһин сүүрэн-көтөн аҥаардас бысылга 5-6 киһиэхэ паспорт ылан биэрбиттэр. 20 кини интернат дьиэҕэ олохтообуттар. Докумуон ситиэрбитигэр биһиэхэ хаамай то госпошлина төлүүрбүтүгэр харчыбыт туһанаата. Биһиэхэ бэйэлэрэ булаллар 5 мөһөөҕү хантан булан кэлэллэр дьэ баран холтууралыыллар иһин. Ол кэнниттэн дьэ отон иһэр буоллахтар сороҕор ол хаччалан хитэрэ аҕалбаттар иһэн кэлэллэр дьон оннук хаамый төлөбүрбүт госпошлинабыт ыарахан боппуруоспут. Манна күҥҥэ үстэ аһаталлар, бэһис нүөмэрдээх поликлиникаттан кэлэн доруобуйаларын көрөллөр. Хас биирдии киһиэхэ анал программа оҥоһуллан уйулҕа үөрэхтээхтэрэ дьарык ыыталлар. Тулуурдаах буолуохтарын наада. Кыраттан олохторун уже бүттэ дии курдук буолумуон наада. Кинилэр олох арааса. Тохпута табыллыбата уже нет смысла жизни диэн. Уже бастыгытын кэстээчини ини диэн көстөллөр сорохтор. Ол да буоллар хайдах да киһи эрэлиэн-сүтэриэн баҕарбат. Артур Иванов төрдө Миирнэй, онтон борбуйун көтөхпүт улааппыт сирэ Кириэс Халдьаайы. Ол кэннэ олох дьолун тырымнас утаҕын батыһан Дьокуускайга киирэн устунан уччуйбут. Сэттэ бииргэ төрөөбүттэр эрээри, күн бүгүн кини чороҥ соҕотох, икки оҕолоох буолан баран, аттыгар кимэ да суох. Арай кэмсинии, суланыы уонна кыырпах да саҕа буоллар, үтүөҕэ дьулуһуу, инникини ыраланыы. Бастаан атахха аттаран баран инбэлиит буолан бараммын, арахсан бараммын арыгы охтообутум. Арыгыһыт буолан бараммын ити арыгыга буолан бараммын Оннук арыктаабыт. Ол кэнниттэн уулусса тэбиллэн хаалабын онтон пенсияттан пенсия астына сылдьан кэнники Оттон тугу эрэ толкуйданан үлэйин булан тугу эрэ хамсаан көрбүт киһи инникини мээнэ оннук өрүнэн баа сылдьыбакка эрэ. Бүдүрүйбүт көмөт диэн өс хоһооно баар. Ол гынан баран манна биири умнар сатаммат. Күүстээх санаа, булгуруйба дьулуур, хайдахтаах да олох өксүөнүн баһыйар, кыайар. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Бүгүн Дьокуускай куоракка сири уонна тыл бэтэрээннэригэр бырааһынньык тэрийдилэр. Санатан эттэххэ, Саха Республикатын Ил Дархан Егор Борисов ыйааҕынан быйылгыттан 2015 сылга диэри сэрии кыттыылаахтарын сыла биллэриллибитэ. Бу чэрчитинэн республика үгүс тэрээһин ыытыллар. Сэрии уонна тыыл бэтэрээннэригэр туһуламмыт бырааһынньык остуола хайдах эрэ урукку кэм эйгэтин санатарга дылы. Сэрии кэминээҕи ырыа ылланна, ол сыллары санатар хоһоон ааҕылынна. Тэрээһин кэмигэр үтүө куорат түмсүү ыччаттара Улуу Кыайыыны уһансыбыт бэтэрээннэргэ барҕа махталларын тиэртилэр, уһун дьоллоох олоҕу баҕардылар. Сегодня организовали фуршет для наших ветеранов, где пройдет концертная программа. Это у нас будут танцы, песни, подарки. Ветераны смогут насладиться той обстановкой, когда они в молодости также проводили свои ретро-вечера. Балаҕан ыйын үһүс күнүгэр тахсыбыт Саха Республикатын Ил Дархана Егор Борисов анал ыйааҕынан республикаҕа бэтэрээннэр сыллара биллэриллэн турар. Ол быһыытынан ытык дьоҥҥо сүрүн болҕомто ууруллар, үгүс тэрээһин ыытыллар. Оннооҕор ол биһигини сэриилээбит ньиэмэстэр Америкаҕа даҕаны бэтэрээннэрин сүрдээхтэрин урут сыаналаабыттара. Оттон биһиэннэрэ буоллаҕына кыайан сыаналаабат буолан хаалбыттара. Пенсиябит даҕаны кыра этэ. Бу хойукку сылларга арый дьон өйдөнөн туруостуу элбээн онон билигин арый да үчүгэй буоллубут. Хомойуох иһин, сылтан сыл Саха Республикатын үрдүнэн сэрии, тыыл бэтэрээннэрин ахсааннара аҕыйыыр. Онон уоттаах сэрии кэмигэр өстөөх буулдьатыттан толлубакка, Улуу Кыайыыны уһансыбыт бэтэрээннэри ытыктаан туран, бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ хаҥыылыы араас үлэ ыытыллара саамай тоҕоостоох. Александр Колмогоров, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Улуу Кыайыы 70 сылын көрсө, 70 киилэ маллаах тэлиэскэтин соспутунан сүүрүү-хаамыы былаастаах Россия Герой кураттарынан сылдьыталаан экстремал айанньын хараҕынан инбэлиит Петр Наумов иллэрээ күн Севастопольга тиийэн 70 хонугнаах айанын түмүктээтэ. Салгыы Баһылай Посельскай. Биллэрин курдук, Петр Наумов от ыйын ортотугар Ытык Ильмень күөлтэн ыраах сүүрүүтүн саҕалаан, Россия Герой куораттарынан Ржевынан, Москванан, Туланан, Новороссийскайынан, Керчинэн 3805 километр сири суос-соҕотоҕун сүүрүүнэн хаамынан айаннаан, айанын Герой куорат Севастопольга түмүктээтэ. Миэхэ үрдээх үчүгэй эскэпиккэнникинэн балан эскэпиэгэ палочка көһөр курдук бэйэ-бэйэлэригэр телефоннааннар миигин куттарсан иһэллэр. Ону кэлэн ол оннук наһаа үчүгэй буолар эбит. Ол аҕа миигин сүкэрбэттэр, миигин бары харахтарын галлагар дьаһайдьаллар. Дойду бары куораттарыгар, сэлиэнньэлэригэр 65 саастаах эр санаалаах экстремал айанньыты дьон-сэргэ итиитик-истиҥник көрүстэ, дьиҥ геройга тэҥнээтилэр, чиэстээтилэр, улахан суолта биэрдилэр. То, что вы показали пример не только молодежи, но и более старшему поколению, как надо, надо держать себя в теле, в духе, это достойно. Мы восхищаемся вами. Для нашей молодежи вы пример. Мы гордимся вами. Саха сирэ саха дьоно улаханнык өйөөтүлэр. И поэтому огромное спасибо вам прежде всего. Петр Семенович, я свое слово сдержала. Встречаю вас в Севастополе. Петр Наумов олохтоохтор суруналыыстар ыйытыыларыгар хоруйдаата, сир ахсын олус истиҥник иһирэхтик көрүсүбүттэрин, олохтоохтор олус ыалдьытымсахтарын бэлиэтээтэ, махталын биллэрдэ. Эр санаалаах айанньыт туруоруммут сыалын-соругун чиэстээхтик толордо Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Севастополь. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.